what I get, some of the comments, some of the phone calls I get, and men and Hamanenera. Then Mango Amandukseka. So Kamandukseka Kutichana. I'm mourning the vice president. Malawi, thank you very much. May God be blessed. May God be praised. Comrade Karua yesterday was released, and today Comrade Bon Kalindo na also hapanga release. Milandu yosazuia utika cyber chanika milandu ya keso more advanced cases. Milandu yovuta kwambiri kuiweruza mkoti ya cyber crime. And the cyber crime was just introduced without Amalawi kuauza what is cyber crime all about. Amalawi pena pake, this government pena pake so. That's why those zimezushia kuboma la chakwera zachilendo. Very unusual things. We're just within unusual. We're in the life of politics of unusualness. Unusualness yeni. Zachilendo zokayoka. Kugwandege, kupa vice president zachilendo. Chichoza kumaji wakaya cheni. Tukanga tibe system yeni. Yomo nikosada. What is cybercrime in Malawi? Kwenda kamati cybercrime ndichani. Cybercrime ndichani Malawi. Choti paka mzima ngira napo zinaya. Cybercrime. This is more advanced. In Malawi, we cannot be talking of the meti into Mpawati Kumalawi kuno kumakama za cybercrime. Who are the people to enforce that to enforce that those and now the Malawi go to cybercrime ndichani. What is cybercrime? Amakra. Cybercrime ndichani Malawi. Mukamati cybercrime. Aya chakuti cybercrime. Milandu ya Malawi the conduct likely to cause breach of peace. Since I cybercrime is also here. Don't be too civilized when you are not. If you go to the field of cybercrimes here, we don't, because our phones much the gula. Chili chonse tima gula. There's no way somebody can be talking of cybercrime Kumalawi. The poorest nation, one of the poorest nations on earth. That's Mamangara Panganza cybercrime. Malawi. Let's not be joking. The only thing what we need is good leadership. Bas. Kumanga tungofuna sogera bwino. Izama cybercrime, kumanga muntu we cybercrime wangu hapo. Hapa nkani ya ndege. Palibe wafufuza, palibe amena angafufuze nkani ya ndege Kumalawi kunoko. Owata bwera ma international investigators azafuza cha. Akapira kututenga ndikubwereza zimene zizi. So zama cybercrime zimsamo phele anthu ya. Sicho opyezo because if we have not yet there. People are not sensitized about the cybercrimes. Sana tuze tamakre zama cybercrimes. Kuti kumakama cybercrime, ma cybercrimes zama kachonchonchi. The consequences milandu yake makayo izizi zinthu zimsakopere maiko ena. Kumaika ena kumakayo zibe zimachitika tu ya. Everyone is controlling his own gadget. Ayesa ucha control phone yake. Zimzina zimene tukupanga zimene tukupasa na milandu izi. Zochisa baby manyasa. Ndege inagwa. That's what we know. Unusual thing in Malawi. Ndege yagwa ya vice president for the first time in Malawi. Aliyese ni mulendo ndinkani mene hii. Palibe amene akale opo wanzeru kuposa mene ndege inagwera kuti angalongosole. Aliyese akulongoswa mene akuziwira yeyo. So kuchanga mkantu Malawi timachangoka mosiyana. Ena maona nsanga ena samona mochedo. Tauna nsupa anantana mangido pankani ya cybercrime jatulukako tu. Even the judge. Even magistrate kamena judge nkani ya cybercrime Kumalawi kuno. Azango panga mwina kungoona mene zinaza organized. It's not even in books. It was not sensitized anyhow. Palibe mena za cybercrime. Chipeleli civic education Kumalawi. Zambira Malawi zikuti ponya. Timango puza ma social media mumwemo. Cybercrime mumwe inacho kwa social media. Kulowa mkoti magistrate sana puza zimene zizi kukoti. Kuskuru kuti tikamauza milandu ya cybercrime ima kacha kucha. Because it needs a lot of proof. Demo manga mbusa manga uja ango manga pacha betu. Palibe chimene wachitapo. Anango yankhulapo ye magazo yake. Pa phone yake, yemweso phone imene anagulaso yeka. Sana ndese ku Boma ya. So zina zimene kwamba Kumalawi kuno, Boma likamagwa. This is what is happening. Achakwera tusogole kupita tu tikuona choncho. Ngati mulamba tukulowa matopetu. Wamba kulowa matope kena ulo amazi tugilaso. The government of Chakwera is getting down. It's falling down. Boma la Chakwera likugwa tikuliona. Milandu yake yopanda pasi. Anta kumanga Kalindo akala kumanga pano patangozola Malawi. Akamanga Kalindo tinangozowelelatu. Akamanga Kalindo atulukamo. Akamanga kamulepo kawa namba kale kumangidwa anthu amenewa. Siti kapena Malawi nganjemere iye akuti kuli ma cybercrime. Malawi tentine zona. Akuzoza za cybercrime ndani ku Malawi kuno. Ndani.
akuzasa cybercrime kapena so even amakira kamashita dabi mafoni kumataipa mafoni kamayankhula kumanyoza president sizingakuthandizeni ife sitinafike kumeneko kuma levels amene wa Malawi ndife amphawi basi. That's why tifuna msogolero wabwino wochangamuka. Anthu wabwino anali chimwemwe uja osati enanu enanu bakhalani choncho. Malawians are so civilized these days than government. Boma tuli kuchepa nzeru panopa kufanza ndi anthu Malawi meti tafutika kopya. Panopa zaule mina iniwa instead of cybercrimes gamali chane inaketi kwa kula kisaso kwa yangu wake. Taziko ukamba za ulendo wa ukana ni wale pera basi. Ulendo wa ukana ni wale pera, it has foiled. Kukana ni kwa koti balala. Kwa luwa kwa bula antopita ukana ni au kumandi cybercrime kandi chanika. I don't know what is this cybercrime. MCP kakabeza cybercrime. Zibwana kwa basi. Cybercrime yetu gabati. Even tell I'm quoting you Lwara undimando cybercrime. Ndichani cybercrime. It will need a lot of justification of verification. We need equipment. So cybercrime. We don't put a computer. I don't get a computer that could tell you why I'm president done. Basi guess maona mukumanga ndola kwika. Au mawa mene wandaka mlepo. Sati kamlepo. Aya ndia boost. Aha, you guys. Zikucha mara za chilendo. Zinzika za chilendo mziko. Be patient. Zione nzikuchoka pati. Za chilendo zambira pakugwa pa ndege. Kuti ndege ya nyamula vice president yagwa. Kushikangawa forest kunthungwa ndege yagwa. Za chilendo. Ndebe kupakaso za chilendo ma cybercrime anu mupita nawo kuti Malawi. Basi ngani ya cybercrime apangati jani. Kuda kumanga faja da cybercrime. Ata cybercrime jani. Mukanati longosora inu zati mulibo mupaka za ma cybercrime kumamangira pantu. Mukana uza Malawi what is it? What is cybercrime? Sikuzizi what if. Mungu otimanga I just say I don't know cybercrime. Koma ino kumalawi mkhani zimene mukapange za chimizi is conduct likely to cause breach of peace. Ndedi maziwa ine imene yo. Cause cybercrime is this. You are wasting your time. Kamunaphunza zama computer kachani zaboza you are simunaphunzire. Singaphunze computer munomo khala expert Malawi imene mulili munomo. Ndi umphawi uli ku Malawi kunoko. You can't. Boma uti nangu yamba is a crisis government. It's a broken government, a broken system. Kungo yamba basi moyo wa Boma mati choice maitsogonesa. Antu tinakhala osaona TV, osaona UJDS TV. Hai mwakokana kungo tisogoneza Malawi basi. Ati ndinoani zeru zake zatundwa zongo sogoneza Malawi. Zongo sogoneza Malawi basi. So the thing is Malawians Comrades bazolo ngatawa kuguzizira kuzimba. Munaso mabongo sakuzizira. Because zizakopya kumzimba lero. But what I'm trying to say is tisamapange zinthu Malawi zongoti siti kuzizwa kumathero achi. Chetu za Malawi kunoko we have got bad leader and you can prove that. When we say we have got a leader who knows nothing, monga kachakwera sazi wachili chonse. We have got proofs to give. Even atende manga mkoti kuti iwe kunena chakwera kuti sakuza achakwera sazi wachili chonse tu. Ngati wachakwera sazi wachili chonse even the cabinet does not know anything. Achakwera sazi what is the shuffle? Sazi wa cabinet is shuffle saziwa. To make choices kwa anthu omwe akuthanza kumala achakwera saziwa. Is a failure. And I can prove you to you Malawians. I watch kuyenda failure. Just like my mafuma akwati kumzimba. Mafuma kwitu kumzimba now they are failures. They work with each and every weak government. Amadianaro. That is it. And I can prove to that. Sa kumzimba kuli mafumu oti sakutithandiza ya. I can even prove kwa Chakwera is a failure. And the biggest proof that I can give kwa Chakwera. Come and see how people vote against him by 2025. Komanso, pa campaign azatu zachani. You can even see the failed developments that are zina Chakwera manina zose azinakanika. So we have got a failed leader. So a failed leader, alinde antoma upanga atika akubwesa mkhani ngati cybercrime. Achakwera kapage zama cybercrime meni mwa onela Chakwera. The way the type of the president that we have in Malawi. Can he talk about something like cybercrime? I don't think so. He's not yet there. Achakwera kuziwa basa na kukhapa mpando. Ani ma bodyguard amaendela peta kamapita kunja kapena ama ima njoo timaona akamachita pe. But there's nothing in Chakwera. Palibe. So nthawi zina mwena Chakwera kuti akhaleko munthu wabwino. Nthawi zina apange discipline kaya anthu awo akuchipani wako MCP. Or the people who surrounds him must be disciplined. Otherwise Chakwera being a failure. Zikhoza kazi zovuta kwambiri kwa iwo nthawi zina. Because kulephera kwawo kukhoza pakisa ziko lathu ili kulowa mavuto akulu kwambiri. Kuposa mwina Somalia amene achitika.
Amalawi ndokwiya tumasikwana. We don't want weak people to lead us in Malawi. Timafuna anthu oti palopa ndale khani ya ndale inaluza palopa kumalawi kungofuna chilungamo. Chikwa ndale ndeza tipasa umphawi ku Malawi. Ndale ndeza tipasa umphawi ku Malawi. Taoneka mphawi kwa basi ku Malawi. Timabisa umphawi watu. Basi kuona ku Malawi ndege yago. Ndege onyamula maliro. Mahelikopta onyamula maliro choka kuchikangao pita ku Lilongwe obwereka ku Zambia. Sign of failure. Ife ndege omwe singagule helicopter ya. Maneba countries kulipasa ndege onyamula maliro watu. Pita ku Lilongwe. Sizosisa manyazi mezo ya Malawi. Ndege yago akufufuza mufuna international investigators. Omochoka ku more advanced countries. Kandege kagwaka kakumalawi sa ukawerengaso ya kuti kwagwa ndege ku Malawi. Ango kamba chwa mwafera muntu. Koma otherwise kana kukhaya yagwa opanda muntu. Oyikana khaya yagwa opanda vice president. Nkhani ya investigation isipakana isikana khalapo. Koma investigation ikubwera because wafayo ndi muntu ofutika kwambiri muziko la Malawi. President akanakha president wa ziko yemwe kana sintha Malawi. Kuyelekeza ndi amene alipo. Watu alephera. The campaign while in office. Muntu walokale nyumba upanga be campaign. Ukumade kumameyazi dana motu che concentrate kuti uendese bwino ziko lija. Basi ungofuna adananga ndani. Kumzimba nyamata yamene Lwara ni ndani. Kamsokonezeni, kamthamangiseni mnyumba. Mpange musapasa salary. Appointment inapanga apply ine ku State House. I never applied to Chakwera to appoint me for a job that he gave me as a guardian of State House. Sina panga. Komanso wana nsangeneyo osanifuza bwino ntima wanga. Basi musapasa salary Lwara. Mukuzala kusalo Chakwera. Muzala Lwara kumena anachokera Lwara kuziwa kwenu. Akuziwa Chakwera mene Lwara anachokera. Muna ndichoka kwa Mulungu amene mamuopa amene mapemphera kuti akupase mvula. Ndimene achokera ineyo tu. Lwara ndichoka kumene kumachoka mvula. Mvula ikasowa ndimaifinya ndineyo mvula nyumba mwanga. Amalawi osapasa mvula. Mwina ndineyo. So sometimes tikamalimbana kumana tizoona kuti kulimbana anthu anthu wanje. Timalimbana tu ndi amaanzatu malimbana ndi Chilimatu. Wakuferani. Ini mkona nga Chilima wanamwalira. Chilima ndo wa moyo tu. Akupwetekani. Akupwetekani. Tamunga nene chotani. Onda kumana mutapemphera motani. Inona MCP nda Chakwera. Mulungu akupwetekani. Whether you like it or not, God is going to punish you. Chilima uja. Mwazi wa Chilima ukupwetekani. Ndipo msazitengele zibwana amarandi ndikuzeni panopa. Don't be childish. Don't be stupid. God is going to punish you over the death of Chilima. Anafa mwa chilungamo. Kapena iyai. But God is going to punish the leadership of Malawi. Dino anthu opusa kwa basi. Anthu opusa kwa mbira ku Malawi. Usogoletina wopusa kakale inde kaya panopa mkudya bwino. Ayati ndalama zimezo is nothing. It's nothing. Malawi yanza crying. Vote anakupasa ni jachikulire ya Chakwera umene ali kundigulapo. I'm talking to Chakwera. Ena mena mambo ya Chakwera. Vote mena tina kupasa na Malawi. Sio pelapo, sio tu wina ziferapo ya. Ai. Kapana ni mgwilizano mena unapangidwa uchi. Sio tu wina shaine le roli ya. Paka wina tapo moyo wake. Never. I'm not saying uti mwamupa Chilima ndimiyo ya. Kwa matuona mezi uchitikila zinzandale. Chwa Chilima sala mendale tu was very productive. Mena magwila nchito. Ena anisitizo kumena magwila nchito kwa mnapanga kuchana chilenda. Tina kukusa nkali kukali pampanda. So you must be very careful. Don't fight people who have got a star from God pamaso pao pachipumi pao. Damene mkaso koneza magi. Ife pana china Samuel tini ma star. Mulungu amaziwa oti pa Samuel wala pa Zimba paja. I'm not talking from capital city or Blantyre city or Zomba city or Mzu city. Nima yankula kunzimba tukumizi. But I know what is happening. I know so many things. So many stupidity in this government. Ndikuziwa. Chili tonse simngana mze Boma na Malawi. Kono ndi kwatu. I know what is happening in Malawi. Zeri mupanga ndale tukona nitu. And 2025 mena kuyandikira na muse kukamimba. Ndipo wina aso mwina zimangira kukhosi. There's no way in this modern civilization kuti ndege kupha mpaka kupha vice president. Kuziko losawa ngati Malawi za chilendo zimene zonse. And two, no ndege. Ziko loka no ndege. Ndege zinalipo za bwino munagulisa. Ngose zimbayamba. No helicopter. Ziko laji. Kunyamula mwachoka kumzuzu, kumzimba, kupita na kulongo, kubeleka ndege zobeleka. Ali Zambia Defense Force. Ngecho chimngane pali pa Malawi panopa tetika makame za cyber crime. We are too far from civilization. Too far. Moti grizani tichangamuke limozi basi ena mufuna anthu ochangamuka muzabwezera mbuyo. How can you develop?
That's why I'm looking for a good leader in Malawi. Tifuna leadership yabino. Leadership ya jack up. Osati yoyenda tribal. Osati leadership yoyenda za mitundu ize yaine ndichewa. Izo zakula kuzinata. Zakudambwe zimezo. Kumana kosekulo singakhe ziko la anthu adambwe. We don't want that. We don't want tribal politics in Malawi. Hayo inadusa. Anzathu akutama ngato. Akutibwereka ndege wa amakani mavuto wako basa ni mavuto ngatamira ku Malawi ya. We are so poor and useless people in Malawi. Kudala ndi munthu mpaka munthu chapaka mtima kuchokamo mtima munthu. Kudala ndi munthu cho cha ndale amalawi mwapaga bwanji kodi. Just because of politics. Hating someone just because of politics. And so that someone tinampasa vote in the fair Malawi. Why fighting such type of people? Why? That person votes, you don't value our votes. If that person vote, the commander and to mpanga zola kwika basara kwaso. Ose tola kwa nino that person vote you're failing to perform. Why are you in government? Why are you the president? Ule panga perform. Neba simuto obsessed with that person vote. Malawians, we are not stupid. We are not stupid Malawians. We can't. Sending our kids with azakere zikola bwino osa pasa zinchito. What sort of people are you? Takwika pamparo moti mutipase ulemu. Ai. Mukamana kwisa usati mbwelesi kuzati fusa tukoti apapa zikula kwika zintinga pange bwanji. You never went to school to be voted to that position. Muna nina tangu vya nkhope mene maonekera. Muna zo background yari muna kula movutika. Muna alawe ku president angasine. Aoneko moyo konva zikula basi. So what I'm trying to say Malawians is very simple. Andale asati pusisa. Ifa ya Chilima yitilira mpaka pa vote. We're going to mourn Chilima till 2025 was our voter. That's what we're going to do, Malawians. And we must do this. Our wakanganya as a carriers of Boma here. They must be wiped. Tipase yena mavote and amuna kusauti Kazasa nkawa misala, bwana wa misala, tizazi watu amene ndi wa misala, ngazizi kumvuta, tizamkhulukira. Koma anthu oti, you look very clean, smart. Kumane pia kwendesa ziko zoona Malawi. Simazi wa ziko la Malawi, anzana umendesa bwanji mbuyo. Ino na 4 years. No chitukuku. Kuzimba ko notara makutara kungotapa imbangweni. Kwe dingeni notara. Tara kungochoka pa mzimba pa main road kunzimba. Kukafa pa office ya DC. Notara maki. Ziko la mtundu wanji. Usogera wa mtundu wanji menewo. Aifa 2030 Boma. 2030 Boma kuti. 2030 ino mulindi zezo zoti mungazawi nezo zisango 2030. 2030 mzapa ngacha. Mulikale Boma. What do you want? 2030. I'm still mourning. Nine paraba ndikuchita mourning Chilima. Chilima une unali usogore wenitu. Anali usogore. That guy has a future for Malawi. Whether I like it or not. Even Ampawi, I can sakanazo oli ndampawi. Kwa paraba tuchakuzela wogreshi Boma ndampawi. Mulimi ndampawi. Mpuzisi ndampawi. Worship ogreshi badani. Ali yose ndampawi. What sort of leadership is that? Kungopanga maumpawi ziko lonse basi. Basi out of Pantaja, Mapakisa Umpawi, Kuma Mangasa Kamalira. What is that? Akulira Maliro, I'm so Gramina Mafuna for 2025. So I will not go to Sangus Makai every 5 years. Some copies are Mufuram Kari Bom, Musipanga Boma. Musama Gurendeg, or Muzekweza Zandego Zokut. Kukashika Maliro Basindeg, Zinamuna Zagozak Maiko Kunch. What sort of people are you? You're not even ashamed. I didn't Majabuno State House, Gavani Majabuno. What? Kujabuno Chan. Sumapita Chimbuzo Kadiabu. Azaku Samadia now. Kabila Autostimadio State House. Now, why I'm saying this, Malawians, let's wake up. Malawi Mountain didn't pack a particular vote. We don't want this type of people. These types of people in Boma. Cabinet, or as a bangry chafu. Adim cabinet are good, they are the best people. Achagua Sanga Josemum cabinet. Or what your time? That that clean people. They got a man going to cabinet, Achagua clean. I mean, no vote 2025. I said, Pussy Sequambila, Malawi Miniwa. I'll piss at Mtima one be. Upeza Mtima kocha, ni mafumu wao, mafumu so wao, mafumu wao. Amena ngopanga zabweka mafumu wao. Mwaone sobi. Silifuna ziko lopusa kukanga di Malawi and Katsina yapite ku school. We need civilized type of people to lead us. People who understand. And homo yakalepera kweleza zinazipanga design. Ndege yako chikangawe aine basa defense minister anapanga design. Zandikuza. Koma inditu. Ndege yagwa. The Minister of Defense at the Agari Minister of Homeland at the Agari position. Excuse me. They define it.
and awawa maiko ena mmene ndege yagwa muja wina akanapanga design koma nditi ati khapompa avarekeni wakawo valilenge vavavukenge iwo kuvuka yayi with your ministry muti itatu marai muno tifambiri kudefense kuhomeland kumutipweteketa vantu antu tena dimantha zoona kuti andimanga lero chiwa cha cybercrime siti kuiziwa komwe amalawi. We don't know what cybercrime is, so you're arresting people unknowingly. They don't know why or what is cybercrime in Malawi. Ndege yagwa tendi kameza ndege iyi basi kodi yagwa bwa ndege so muntu wafa mamunyoza madana naye he's dead. What happened? Kodi kunyoza nyoma manyoza tikamati ino ndina fit mukana pamene so ufiti kumana kulibe so tikaucha ndino ndina fit ndege jamuna gwesa masenga mukana. Don't put things that you cannot manage. Don't start cases that you cannot fulfill them or you cannot finish them in court. Case of vice president mnango panga discontinue with no facts. Mazwakale it is umbono wake uli sensitive. Chimene mamangira nja. Ngona kuti muntu yomnamanga wamba kufika mafuso mwapanga discontinue case. But the case went the other way, zigzag. Baka muntu jamuna manga uja popa na chifuka ufira so mindege. Saka kone kuti na fit inu. So what I'm trying to say, this leadership Malawians, I'm sorry to have voted, to have campaigned for this presidency. Yachakwera. Pepani kwambira mara. Tinalakwisa ambiri. Tinalakwisa kwa vote yachakwera kapa mpando. So mavuto akumana panopa psychologically. Achakwera sa ugona tu. I don't think he's sleeping. Because this is our country. This is koratu. Sisi kwa achakwera ya. Tikamwika munu pampando. Sisi kapeta tamugulisa ziko lijaudi ndrachi. Aziti sewele samala ichonche. Osati pasa zitukuko. Anato kusowa zinchito. Zambiri ngongole zanifi zosankana. Kabineti yo sankana mitundu. Ngati kumporo kuna mango tenga zisiru kwa zisiru kuzika mkabinet. Zomwe sisi wasa kuti kodi kumporo chituko kufuna chimputuko kapena anango sankhandu ongo khala mkabinet from northern region ongo ziwa kudya ndalama basi. And using people, hiring people kuti mina atipweteke ameti kwankha chilungamo ngati mene munhu kwakuti tumira panopa. Sho ife kwankha kwati kwa mulungutu. So malilo asaulo chilima ena msalira amala ndipo msalire kwambiri. Ayamba kulira ndi amene akuziwa za malilo amene wamene anachitikira. The people who know about how this man died, can you investigate akabwera? Muzaona zimina investigate winaso gataza zepa ndege so izago. Ya investigate. Muzaona so mwina zekolojika zimina zisi. Shwama rachi mato awawa msawatenge simple ya. 21 days of mourning hii achitabwino kwa mbili kuti pasa kuti tilira amala. Inendi kulira within 21 days. Ndio olira sama mgila pakamwato. Chikundi wawa. Shwa mtu wana mwalira inali hope ya Malawi. So you have to wake up. And panopo wandala sakupusise niso ni hai. Kako ya tima gamu utao muzingu waona choncho. Utao vizereza hiyo kakwela garimoto vukwenda. Haya nuchabenga meeting hii meeting kulibe kumalayo. Kwa kulima meeting ya pindu. Sibwe zitatu kuka karekari. Kuli cabinet meeting. Kukabinet meeting kwa makambasha. Zoponde zanzanu. Osa kamba mubani zoti gule ndege kukabinet meeting. Kumakambira nchadu kwa. Anyway, let me ask this question. Kuti azatu wa malayo kamati azata ukabila kamata hukumani ama kabila na chani Amalawi. Maybe somebody can educate me. What do they discuss when they meet in cabinet? Tukakumana cabinet kwani makakamba chani cabinet kumini kuko shambeni hukumana cabinet now 4 years. What do you discuss? Makamba chani cabinet kumini kuko azata amene muni ma minister you know. Anyway, comrades, good evening. Koma benenda lirapa Amalawi ma cybercrime awawa atuuze buribuno. What is cybercrime? Or cyber crimes, what are they? Kodi ndopondezera anthu kapena chani? Sho siri kuziwa bwino. Timanguza ineni manguza mlandu oti conduct like it cause breach of peace. Is that cyber crime is it's more advanced. Ndi uziko ati ndumpa uri kumala kuno. Singazi kwasi. Thank you and good evening, comrades.